¿Y tú? ¿Cuánto duraste con la última pareya? Un añu y pico. Ah, ¿cuáles son les tos red flags? No, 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 no. Tampoco vai de smoking a un supermercado, no. Claro. Según la ocasión, vestirse para ello. Vamos pa allá. Hola, buenes. ¿Cuáles son pa ti unos mínimos pa una pareya cumplir? Que-y lo digas a toles moces del mundiu. Ai, mira, yo lo que tenía pa mí era que no se quisiera, que no fuera superior a los demás. Paezme superimportante. Y eso con hixiene, ¿eh? Importante. Yo estoy recalcándolo todo el rato. Home, contra, es que la higiene ye básica, hija, como eso ya hasta se da por sentao, no hace falta ni decilo. La de mozos que nun cambien la muda. Home, calla, oh. Mira, yo empecé a salir con él con 18 años. Ay. Así que mira. Yo necesito amor, comprensión y ternura.